Lu gimana sih? Anak gua nggak ada perkembangan habisan, makin lama makin goblok bae lu, Lay. Lu salah gimana sih, Bos? Itu mah sudah salah bae sih. Nih gua udah berapa hari nih nggak megang duit nih. Bagaimana kayak lu sebagai anak gua? Malak ya sono lu. Berarti kita kayak dulu lagi dong malak, Bos. Lah iyalah ya, kita mah sampai tua gua kagak bakalan berubah, tetap jadi pemalak kita mah. Udah jalan lu. Siap-siap, Bos. Bye, bye. Ada orang jalan, Lay. Mulai. Mana sih, Bos? Itu lagi jalan kan baju kuning sobat, Lay. Oke. Cepet, oke. Berhenti lo. Ada apaan, Bang? HP lu bagus. Sini, sini, kasih gua. Lah jangan, Bang. Lah ini siapa yang satu-satunya buat Abang. Cepet sini kasih ke gua. Merengkal be lu. Lu nggak ngeliat tato gua nih? Hah? Bang, jangan HP saya, Bang. Kalau begini mah. Nih tas saya nih, duitnya ada nih, banyak banget nih. Kalau HP sih, cuma satu-satunya, Bang. Jangan, Bang. Di tas aja ya, Bang ya. Udah sini. Udah sana lu pergi lu. Nggak, ampun, Bang, ampun, Bang. Lumayan, Bos Jono pasti seneng nih. Bos, laporan. Ini hasil palakan yang tadi yang disuruh tuh. Apaan nih cuma tas doang? Lu bangga banget. Kita lihat dulu apa, Bos? Bujuk buset sial dangkalan, lu bener-bener goblok lah ya. Mana isinya? Kata lu duit. Tadi mah dia ngomong banyak duitnya, Bos. Kotok, kotok tuh. Cuma apaan isinya? Hah, goblok lu anak buah lu. Pegang tas nih. Buset, iya ya, Bos. Saya dikerjain sama bocah. Sialan banget tuh bocah dah. Bang goblok lu. Badan doang gede lu. Tatoy lu. Gede begitu. Iya, Bos, maaf, Bos. Ini tas bagaimana, Bos? Ya udah buat lu pakai. Badan gua begatel pakai tas 15.000 begini. Bos, Bos, bangsa tuh, Bos. Ya udah sono lu palak. Masa gua yang jadi bos malak tuh bocah. Sono palak lu. Enggak, Bos, ah. Bentar lagi salah lagi. Udah si Bos aja. Saya pengen lihat si Bos kerjanya bagaimana. Buset, lu mau ngetes gua lu? Nih bocah, bukan gua palak doang, gua gebukin nih. Nih lu liatin nih, gua kerjain nih. Oke, Bos. Cil, Cil, berhenti dulu, Cil. Ada apaan, Bang? Cil, serahin dompet lu, Cil. Gua lagi nggak punya duit nih. Cepetan. Oh, lu malak gua. Lu belum tahu gua. Udah lu jangan banyak bacot lu. Cepetan, dompetnya serahin. Itu darah gua aparat semua. Gua kagak takut. Gua sama darah lu. Nih, dompet gua, gua kasih lu. Terus lu jalan lu. Dia belum tahu gua dia. Saudara gua banyak yang aparat. Tuh, Lai, gua ngasih lu dompet. Yang begini yang bener. Kalau malak mah. Mana katanya orang mau digebukin. Gua kesianan, orang udah tua, masa gua membat juga. Ah, lu. Ah, biasanya sih Bos main gebuk-gebukin baik, Bos. Preman bego, ini bulan puasa, kita diharamkan main pukul-pukul orang aja. Nggak boleh itu mah. Masa preman ada toleransinya sih, Bos? Ntar malah lu yang gua gebukin lo. Pala gua lagi pusing gini. Gua udah bilang kagak boleh, kagak boleh kalau di bulan puasa gebukin orang. Lu tahu nggak hukumnya? Dosa. Tadi saya dengar, Bos, dia ngomong saudaranya banyak aparat. Bos nggak takut, Bos? Gua kagak takut. Dia mau punya aparat kayak abang siapa kayak. Nih gua baru gua demen nih begini nih lah nih. Lu lihat ini, gua berani masalah gini-gini mah, tenang bae lu mah. Udah, kita pada lokasi yuk, cari bangsa yang lain yuk. Udah bawa tas. Lai, kita duduk sini Lai, sambil nunggu orang lewat, ntar kita palak Lai. Bos, tapi saya masih kepikiran nih Bos, orang yang tadi Bos palak. Takutnya saudara dia polisi atau TNI Bos. Kenapa jadi dulu yang ketakut nggak pukul lagu sih Lai? Kan tadi gua udah bilangin, dia mau saudara yang aparat, kenapa gua kagak takut? Lu mau tenang baik. Ya bukan begitu Bos, saya jadi melang nih. Lu, jangan ngomong lu. Ya apaan ntar lu? Selamat malam Pak. Selamat malam Pak. Selamat malam Pak. Bos, polisi. Lu yang ngadep Lai, mata kunang-kunang lah. Gimana sih Bos? Tadi kalau saudaranya katanya aparat, situ yang mau ngadepin. Boleh saya tanya Pak, di mana rumah Jono? Tuh kan, Lai. Nama gue dibawa-bawa, Lai. Bener kan, bos? Yang tadi bos palak, saudaranya aparat. Tahu, Pak, rumahnya Jono, Pak. Itu kan pegang, Lai. Gua pulang, Lai, ya. Ya. Bos, bos, ini gimana? Aduh, bos gua berapa dah nih? Bapak sini duduk, Pak. Saudara kenal yang namanya Jono? Itu tuh, Pak, yang tadi lari. Bukan, Pak. Bukan Jono itu. Nah, berarti Jono yang mana dong, Pak? Aduh, pusing, Pak. Nyari teman ke sana ke sini nggak ketemu. Buset, satpam. Gua pikir polisi. Bapak satpam ya? Kayak temen saya, Pak Mursalin yang jaga di sekolahan. Iya, Pak. Saya satpam perumahan. Saya pikir Bapak polisi. Kalau polisi kan nggak ada yang ompong ya, Pak. Ah, Bapak bisa aja. Emang Bapak kenapa nyariin si Jono? Si Jono mah temen pikir saya. Hari ini mah giliran jaga sama saya. Dia mah nggak masuk. Katanya sakit. Dengar-dengar rumahnya di daerah sini. Saya mah udah muter-muter nggak ketemu. Mungkin Jono ini sono kali, Pak, yang di pojokan, yang rumahnya ada pun bacang. Oh, ada yang namanya Yono di sono? Ada, Pak. Jono yang jalanan dangak kan? Ya itu bener, Pak. Nggak salah lagi. Ya udah, Pak. Sana jalan, Pak. Nanti Bapak belok kanan, belok kiri, belok kanan lagi, ada empang. Di situ, Pak. Rumahnya emang di situ? Itu baru empang, Pak. Kali aja Bapak pengen berak di situ. Sampai di situ gak Bapak teriak, nanti dia nongol. Ya udah, Pak, saya pamit dulu ya. Oh iya, Pak. Makasih ya. Iya, Pak. Gimana, Lai? Beres, Lai? Ah, lu mah, John, bina-bina lu mah. Pala gua sampai mau didorong. Buset deh. Buset deh, yang tadi saudaranya lu palak itu dia datang. Bener juga tuh bocah ngomongnya, Lai, ya. Lu mah bener-bener, John. Berani berbuat, gak berani tanggung jawab lu. Lu gimana, Lai? Gua juga kagak tahu dia saudaranya aparat. Untung aja gua bisa ngomong ya, John. Gua pola tuh polisi manggut-manggut aja. Buset, yang bener lu, Lai. Itu dia mau kemana, Lai? Pulang udah dia. Masa lu mah bisa gua atasi. Buset, hebat juga lu, Lai. Udah lah, sekarang gini dah. Gua nggak mau jadi bos dah. Sekarang jabatan gua serahin sama lu ya. Lu jadi bos gua dah, ya. Bener lu, John. Jabatan lu diserahin ke gua. Iya, lu nggak percaya sama gua sih. Besok gua jadi anak gua lu. Ntar lu nyuruh bagaimana? Nyuruh palak, mau malak-malakin dah. Sekarang gua pulang dulu ya. Kalau gua pusing nih. Jono, Jono. Kena lu gua kerjain lu. Pak. Satpam. Iya, Pak, ada apa, Pak? Iya, Pak, saya satpam. Mau nanya, kenal Jono nggak? Saya Jono, Pak. Bukan Bapak yang saya cari. Oh, Bapak mah Jono yang satu lagi kali, yang rumahnya deket Pun Bacong sono. Nih dulu saya, Pak, sini, Pak. Nanti belok kiri, belok kanan. Dulu saya, Pak, deket empang rumah dia, Pak. Oke, Pak. Terima kasih, Pak. Ya, sama-sama. Sialan, cuma gue dikerjain. Katanya polisi, nggak tahu satpam. Bener. Nah, lu balik lagi kan? Harus buat gue di rumah. Suntuk, mendingan di luar ah. Ya udah, mumpung masih sore, lu malak lagi. Malak siapa? Lah malak ya orang kan pada jalan, gua kan sekarang para preman. Kagak ada kepala-kepala premanan. Lu bohongin gua lu. Lah bohongin apa sih, John? Lu bilang tadi kata itu polisi, nggak tahu satpam. Sekarang lu yang malak lu. Sono, kalau nggak gua beli lu. Iya, John. Iya, John. Lu pergi lu, malak, sono. Buset, si Jono tahu lagi kalau orang itu satpam. Hah, gua nggak jadi kepala preman nih. Terus lu kerja lu. Hah. Terus lu yang ngerjain, masa gua terus gak lu jangan enggak. Ah, gua mau banyak banget. Gak lu jangan jadi tahu. Kamu tahu apa? Gak lu jangan banyak basi. Ah, disuruh awas ya. Action. Gua belum tahu kalau gua banyak. Banyaknya aparat. Action. Belum tahu dia. Saudara gua ntar. Emang saudaranya siapa? Aparat. Action. Malam, Pak. Malam. Ini gue jadi. Boleh saya tanya? Pak, Action. Bener kan, Bos? Apa yang saya kata? Langsung. Bapak kenal yang saudaranya Jono? Itu, Pak, yang tadi lari. Itu mah bukan yang saya. Action. Itu, Pak, yang tadi lari. Bukan, Pak. Bukan itu cari.